Hello guys, welcome back into my channel. Nikho hi video introduce ahile, keima introduction kahung kibol ding ahin. Ajeh chu, hiche video hi adih chana chu, fun video ho kahin upload masanga chu kahin koi ding ahin, hijongle kana het phah lou ahin na. Hijeh chun tuni a hi kahin bol ding ahin, kamin, kakhomin chule tua hi ipi kabol ji ham, class ijat kasim ham, ti ho chu kahin sei ding ahin na. Thupi behseh jong hipon, hijongle, comment ho a khun kamu jin, gun hoilai ho nahi ham, ti ho kamu jin. Hijeh a chu tuni a hi kahin sei ding ahin, chun video jong sei tan chai na chun nei vet ding uvin lang. Introduction hung hi ding ahin na, chule kipa thu jong kahin sei ding ahin. Ana pan utin, kei min chu ahile, kamin lhing chu ahile, Letgunhao Haokip ahin, chule, kakhomin chu ahile, Kotlen. Kotlen kiti vang hin, Kotlen jong hi adang jong umin na, Lamka langa jong aumin, kei umna pen hi Kotlen, IT Road lang na, Kangpokpi a kona kiche ahin, IT Road lang, Tuilang area, keiho kholang ho. Chule, tua hin class 10 kasimin, MBC Higher Secondary School, Mission Compound, Kangpokpi, tahu, themjil kahin na. Sei ding jong kahe tahih e. Introduction kati le hichu, hichan chu kasei le kichai tabang kagel jingin. Tuhin kipa thu kahin sei nomin, channel kahin kihon a video kahin upload na tah eihin support jing, chule comment hin bol jing, video eihin share pi jing ho jouse chunga nabonchauvin ken kihe jou lou ding ahi na. Nabonchauva kipa thu kahin seiyin, chule maban in jong nei support jing uvin lang, nangho nei support lou uva ahile kei hin imacha kabol doh lou ding ahin, hijeh chun nangho support na chu kei ngaicha jing ahin. Video kana upload phat jongle nei napi jing uvin lang, comment ho jong hin bol jing uvin lang, lunggel ho neihin seipeh jing uvin lang, ale video ho jong nei share peh jing uvin lang. Chule hiche channel kahin kihon pat na hi, inkote langa, in langa kapite ho ahin, kapite, kapi toh kanunga in, hiche hi ei gift man ahin na, microphone hi. Hiche hi na, hiche hi eipe. Chule kaloi khat in jong ring light jong eipe. Chule speaker khat jong eipe na, woofer khat jong. Hijeh chun nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Sei ding video hin sem a sei ding kati hin, hijeh chun hiche ho chu in pipi uva chu sep ding kati in kasem kit pon, hijeh chun tua hi introduction a hi kipa thu lah hi kahin sei tha ahi na. Achaina kahin sei nom chu, ka video hi nei na vetpeh jing uvin lang, nei na share peh jing uvin lang, nei support jing uvin, nangho support na jao louva chu kei imacha kahi lou ding ahin, hijeh chun lungset in nei support jing uvin tin kahung tauve. Video jong hichan hin na tan tin, question dang ho chu na het be nom uva le, nei support jing uva le 10K lang ilhin phat leu Q&A hung in bol diu ahin, hijeh chun, hiche ibol thei na diuva chu nahon nei support jing diu ahin, ipi hile video jong hichan chun chai tange, nabonchauvin, bye bye.